Ok minis, kel ora N staba na live, ku serteza sinhor Jailson ki ben buska panga ki N atxa un xis, dinunsia live pa N pode ka fala, live ba baxu ma el torna ben. I si parse más katxas, N ta torna bai, N ta torna ben, N ta torna linpa-s di nha konta. Ami N ten direitu difende na nha konta ki N ta difende, ok? Tera tera N blokia-l si konta falsu i N blokia kes lotu tudu ten konta falsu. Asi, óki es ba YouTube tanbe es ta ben responde na ses pájina. Óki es rizolve disblokia-m pa nu faze live face to face, N ta disblokia-s nu ta rizolve prubléma. Kes katxorus ku katxoras ki ta sta li na internet, N ten direitu difende nha kabésa. Nhos ka ta ben ku kes kuza di puta ki pari di diblokia algen live, ok? Asuntu é Jailson di Saltu. N ta torna ripiti di inisiu ao fin pamodi live kai. N ka sai si algen grava tela o ka grava tela, N ta torna ranka di inisiu ao fin. Jailson di Saltu meti na asuntu di mi ku Tera Tera. Bon dia Walter. Jailson di Saltu sta na YouTube ki N atxa video a 3 ora atras ki publikadu kapituradu ekran. Na kel ki panhadu di ekran, N odja kes algen ki ta po merda na youtube ki ba apoia N odja algen fla na nha live kel ora ki N staba na tiktok N staba na nha vibe na nha kanta na nha trena nha son parse un argen ki ta sigin ki sa ta oia se live fla salamita bu ka responde jailson ki sa so ta faltau ruspetu N pensa é mintira te N fla minina sai di li ku N ka sta N kabesa ku fla fla nomi di ningen pega N blokial ma pa kuriosidadi N ba youtube N bai N atxa la kuza ki jailson sa ta manda N boka jailson sa ta manda N boka na undi ki el sa ta fla ma mi é duenti Na un asuntu ki ka disrispeta-l pamó é atrividu i dipôs el sa ta fla-m ma mi N ka ten nun kapasidadi ki Téra Téra ten. Ma Téra Téra, Jason é kenha go pa pa substima nha kapasidadi? Téra Téra kapasidadi di ke? Di fai doniti? Di fase bolu? Di linpa kasa? Ô di kunpra kasa? Kela ki é kapasidadi di mudjer? Kela ki subskreve un kapasidadi di mudjer? Ami N ta pergunta oji Edson di Salto, ki tempu ki bo bu pon kumida na pratu? Ami tera tera 150 eru ki N fla-u ma e dan, ki e 250 dola ki N ki 250 eru ki N kobra-l, dinheru Purtugal pa publisidadi é nha trabadju. Ja ki mi N faze nha trabadju, ki es sta tudu fetu. Si di si obrigason é di poi kel dinheru konbinadu, e ka ten ki ta poi 150 eru pa fla ma e txiga komu di N toma pa N kala boka. Ami u ka ta poi presu na nha trabadju, mi u ka ta manda na mi, u ta manda na bu ratxa kadera. Bu sa ntende Gelson di Saltu? Bu sa ntende-m? Ja ku fala merda di mi, bu ten ki ta aguenta prison. Ok, po mi N ka meti ku bo. I mi bu ka konxe-m pa bu fla ma Tera Tera é más bunita di ki mi. Mintira ki bu konta. Riba bo, riba Tera Tera. Ami pra ja ninguém ka má bunita di ki mi riba di mundu li. Po mi N ta ama nha kabesa. Si bo é besta bu ka ta ama bu kabesa, bu ta poi algen riba bo. Prubléma é di bo. Non so pamodi N ta ama nha kabesa, mi ta era ka más bunita di ki mi. Mi ti oxi bu koia-m. É ka altura ki ta subskreve mudjer, é ka banha podri, é ka dubru, é ka po kadera, é ka po mama, é ka po kilu kabelu finadu, é ka po 30 o 40 kilu di mekep na rostu, ah, o 50 kilu kabelu finadu ki ta ben subskreve un mudjer. Bu sa ntende-m? Bu sa ntende-m? I dipôs, otu kuza, bu ta fla-m, ah, ma mi é un duenti ki sta déntu Purtugal. Ma pa ke ki Téra Téra sta ben toma un amizadi ku un algen ki é duenti? Odja bo go Jailson di Saltu na fla algen di duenti. Abo na fla algen di duenti. Nau, ami N ta fla-u abo go na txoma-m di duenti. N ka sabe si N ta ri ô si N ta txora. Jelson di Saltu na txoma-m di duenti. Jelson di Saltu, abo más duenti ki bo mai ka pari. Abo dja da prova ma bo é un duenti. Ontonti li ki bu sai di kadeia, é pa N lenbra-u pasadu? La na undi ki N ta lenbra pasadu? Bu denunsia live? Bu tene medu pa N ka flaba? N ta fla simé, ô li ô na tiktok. Bu ka ten ko fuji pa bu ka obi, bu ta obi. Pamodi mi N ta sai di di manhan ta manxi, N ta torna kanba facebook. N ta torna kanba tudu kou ti ki txiga na bo simé. Bu sa intende? É kel ki bo N fla ki N ta da el di volta. Mi N ka inporta ku bo. Ba ta intende? Jailson di Saltu. Ami salamita. Na kel insta novu li ki N ben, ka dura li. Memu ki bu blokia ba baxu, N ta torna ben sikrê kria 3 algen toian ta faze live simé. Pa respondeu, pa mi N ka ta inporta ku odiensia. Ami é un argen ki sabe faze odiensia, ó ki N kre. Ami é un argen ki sabe fai kontiudu, ó ki mi N kre. Ma ami ó ki N ka kre, si kre un argen odja ma vidu ta manxi li ki algen ta ben obi. Sima N obi di bo, é si ki algen ta ben obi di bo. Jason, abo antis di bu abri boka bu fla-m ma mi é un duenti. Bu ta pensa na bu kabesa mo ki bo é duenti gravi di li. Abo é un pisikopata. Abo é un atrazadu mental gravi ki ka ta trata. Abo bu agridi fidju kada un la tras fizikamenti. Bu viola fidju kada un fizikamenti pamodi bo é un algen. Ki violadu na kadera. É bo é un algen ki ta da kadera po mokadu nel. Tortas indreta. Ha? Po paga renda dentu Merka po subrivivi. Abo bu konta bu podri na internet dja bu skese. É pa mi N lenbrau Jailson di Saltu. É pa mi N lenbrau. É pa mi N lenbrau Lisian. É pa mi N lenbrau. Omi ki mokadu na kadera ten kuza di flan. Omi ki npina kadera sima kabra ki ta Baxa baxu boi ah pa leba obu na kadera ten kuza di fla jeito sa di sal ami u ka ten nada di fla mi salamita mi u ka konxe la nui tera tera ka ma midjor di ki mi nen si nen ku si dinheru obi li nen ku si dinheru nen ku si kaza nen ku nada ke ten ka ten ma valor di ki mi nen ela propi si pisoa ka ten ma valor di ki mi ami ka ten ningen ki ten oru diamanti ke ki fazi kel é milionariu ka ma di ki mi pa bo é katota bo é xulu bo é prindanti. Tera tera dja ba pagau poi un koba. Ami n ka ta iludi ku dinheru no, mi n ta ludi ku nha trabadju ke pa pagan sforsu di nha trabadju. Ami tera tera tudu ka dan favor di sel no. Ami kel kasu bodi ke dan kel dia ke ke dan pa n sprimenta la na amor pa Kau Verdi e dan pamo e kix, n ka pidil no. N ka pidil, e dan pamodi el e kix. N dal publisidadi na ora. N ka kobral publisidadi. Ka bu infla ma tera tera un santa na altar. Di jetu ku sta diskrevel, el é un santa na altar, é un deuza. Bu sta dispista omemu tempu. Ah, N ka ta fla ma e ka ta fadja. Bu ta da pa intilijenti, bu atxa ma bu é más sabidu ki mi na bu stória. Bu ta fla di tera tera manenti baxu jetu bu ta kre toma konta, ku sta toma konta pa ela. Ma ami N ka inporta ku bo ku esa puta mada. Bu ata intendem?